Καλημέρα. Good morning. Buenos días. Buenos días. Εγώ είμαι από την Ισπανία, είμαι η Sara. Μιλάω ισπανικά, αλλά σήμερα θα προσπαθήσω να μιλήσω στα ελληνικά. My name is Sara. I'm from Spain. My first mother tongue is Spanish, but today I will speak in English. In Greek. In Greek, sorry. I hope. Καταρχάς θέλω να πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ και σας βλέπω όλους. Μου δίνετε πάρα πολύ ενθάρρυνση. First of all, I'd like to tell you that this morning just seeing all of you gives me a great encouragement and joy. Και το δεύτερο που θέλω να πω είναι να μοιραστώ το τίτλο της σκέψης αυτή που θα μοιραστώ σήμερα. And the next thing I want to say is the title of the thoughts I've come to share with you. Είναι η κρυμμένη διακονία στη διακονία μας. So the title is The Hidden Ministry in Your Ministry. Και η περικοπή που θα ήθελα να διαβάσουμε αυτό το πρωί βρίσκεται στο Ευαγγέλιο του Ιωάννη, κεφάλαιο 13, εδάφιο 13 με 17. The passage I'd like us to take a look at is in the Gospel of John, chapter 13, and verses 13 through 17. Και θα ήθελα να το διαβάσουμε μαζί. Θέλεις να το διαβάσεις και εσύ στα ελληνικά, παρακαλώ. Εσείς με φωνάζετε διδάσκαλε και Κύριε, και σωστά το λέτε, γιατί είμαι. Αν λοιπόν εγώ, ο Κύριος και ο διδάσκαλος σας έπλυνα τα πόδια, έχετε κι εσείς την υποχρέωση να πλένετε ο ένας τα πόδια του άλλου. Σας έδωσα το παράδειγμα για να κάνετε εσείς όπως έκανα κι εγώ. Η αλήθεια είναι πως δεν υπάρχει δούλος ανώτερος από τον Κύριό του, ούτε απεσταλμένος ανώτερος από εκείνον που τον έστειλε. Εάν τα μάθετε αυτά, θα είστε μακάρι, αν τα εφαρμόζετε κιόλας. Ευχαριστώ. Και στα αγγλικά. You call me teacher and Lord, and rightly so, for that is what I am. Now that I, your Lord and teacher, have washed your feet, you also should wash one another's feet. I have set you an example that you should do as I have done for you. Very truly I tell you, no servant is greater than his master, nor is a servant greater than the one who sent him. Now that you know these things, you will be blessed if you do them. Ευχαριστούμε. Κάτι που μου φαίνεται τρομερό στο Ευαγγέλιο του Ιωάννη είναι πόσο βαθιά μπορεί να είναι αυτό το Ευαγγέλιο. Μπορούμε να διαβάσουμε μια περικοπή μικρή και να έχει πολλά επίπεδα μέσα του. Something that I find fascinating about the Gospel of John is how deep it is. You could be reading a tiny little portion, a passage, and it can have so many layers in it. Και κάτι που είπε ο Αυγουστίνος είναι, το Ευαγγέλιο του Ιωάννη είναι αρκετά βαθύ για να κολυμπήσει ένας ελέφαντας και αρκετά ρηχό για να μην πνιγεί ένα παιδί. Augustine said the gospel is so deep that an elephant can play in it, but yet swim in it, and yet so simple that a child could play in it. Και καθώς μελετούσα αυτή η περικοπή, ένιωθα και ελέφαντας και παιδί. And as I was studying this passage, I felt both like an elephant and like a child. Και σκεφτόμουν για τη διακονία. And I was thinking about the topic of service, of Σκεφτόμουν ministry. για σας που είστε εδώ μάλλον επειδή κάποια στιγμή έχετε σκεφτεί για τη διακονία ή θέλετε ή συμμετέχετε σε μια διακονία. I thought that maybe you're here because at some point in time you were considering serving through ministry, or maybe are considering it now, or are part of a current ministry. Και ήθελα να σας προκαλώ. And I'd like to challenge you. Να σκεφτούμε ότι πάντα η διακονία που κάνουμε έχει μια κρυμμένη διακονία. I'd like to challenge us with the thought that any ministry we do has a hidden service, a ministry in it. Αυτό που είναι σίγουρο είναι ότι κάθε διακονία έρχεται χέρι-χέρι με μία άλλη που για πολλούς από εμάς κάποια στιγμή μπορεί να παραμένει κρυφή παρόλο που φαίνεται ότι είναι φανερές. Perhaps the thought is that there's times that we are a part of a service or we're serving somewhere, and the fact is that this service always will be coupled with another service that may be in hiding, that may not be seen, or it may be obvious.
Και νομίζω αυτή η περικοπή μας μιλάει για την κρυμμένη διακονία. And I think that this passage speaks to us of this hidden service. Και νομίζω επίσης ότι υπάρχουν 3 ερωτήσεις που μπορούμε να κάνουμε στον εαυτό μας. And I think that there's also 3 questions that we could ask ourselves. Να εξετάσουμε αν την έχουμε καταλάβει. To examine ourselves if we've become aware of this hidden opportunity for service. Πρώτη ερώτηση. First question. Με ποιους τρόπους υπηρετούμε συνειδητά τον αδελφό και την αδελφή μας με τους οποίους κάνουμε διακονία. In what ways are we intentionally serving our fellow servants with which we are serving? Κάτι που βλέπω εδώ είναι πως ο Ιησούς αλλάζει λίγο σε αυτό το κεφάλαιο. Μέχρι τώρα έκανε διακονία ο Ιησούς με τους μαθητές. I think in this passage, as we see the gospel develop, it seems like Jesus is shifting a little bit his focus. Up until now, he's been serving with the disciples. Άλλους ανθρώπους. He's been serving other people along with the disciples. Αλλά τώρα ο Ιησούς υπηρετεί τους μαθητές. He's serving his own disciples. Γιατί? Why? Γιατί είναι σημαντικό. Because it's important. Εκεί μας μαθαίνει ο Ιησούς ότι και εμείς πρέπει να υπηρετήσουμε ένας τον άλλον καθώς είμαστε στη διακονία. This is where Jesus teaches us to serve one another as we are serving him in ministry. Δεν είναι μόνο τα άτομα που έρχεται στη διακονία για βοήθεια, αυτά που υπηρετούμε. So we're not serving only the people that might be our first target of service, the people that come to receive service from us. Δεν είναι μόνο ο ξένος, It might not be the foreigner only, αλλά είναι ο γνωστός, but it might be the familiar. που as κάποιες well, φορές μπορεί να είναι και πιο δύσκολο να αγαπάς. which sometimes might even be more of a challenge to love. Και πολλές φορές είναι πολύ διαφορετικός από μένα, από σένα. And many times that could be someone that's very different than you or me. Κοιτάμε τους μαθητές και βλέπουμε τον Πέτρο, τον Ιωάννη We look at the disciples and we see Peter, John, και βλέπουμε και τον Ιούδα. and we also see Judas. Και ο Ιησούς And Jesus γονατίζεται μπροστά σε κάθε ένα από αυτούς και πλένει τα πόδια τους. kneels before every one of them and washes their feet. Τι σημαίνει για μας να πλύνουμε τα πόδια του αδελφού μας, της αδελφή μας? What does it mean for us to wash the feet of our brother or our sister? Μπορεί να είναι διαφορετικό για κάθε ένας από εμάς. It might be different for each one of us. Μπορεί να είναι ένας λόγος ενθάρρυνσης. It might be a word of encouragement. Μπορεί να είναι να σέβεσαι το χαρακτήρα του και αυτό που ο Θεός τον κάλεσε να κάνει. It might be a way of respecting their character and their personality and how as God has fashioned them and how they serve. Μπορεί μια στιγμή να πρέπει να πούμε την αλήθεια ένας στον άλλον και να πονέσουμε. It might be doing the hard thing of speaking the truth to someone and grieving someone. Και αυτό είναι αυτή είναι η διακονία που πρέπει να κάνουμε επίσης. And this is also a part of service. This is a service we're called to. Λίγο πιο κάτω, Further σε down, αυτό το κεφάλαιο, In this passage, in διαβάσουμε, this chapter, we read, σας δίνω μία νέα εντολή να αγαπάτε ο ένας τον άλλον. "A new commandment I give you that you would love one another. Όπως σας αγάπησα εγώ, να αγαπάτε και εσείς ο ένας τον άλλον. As I have loved you, so may you love one another. Έτσι θα σας ξεχωρίσουν όλοι πως είστε μαθητές μου. So in this way, all will see that you are my disciples, Αν αγαπάτε ένας τον άλλον. if you have love for one another." Άρα, αν θέλουμε να κάνουμε διακονία ή να συμμετέχουμε σε μια διακονία, ο Θεός μας καλεί να αγαπιόμαστε. So if we want to be a part of a ministry, or we want to serve others, we're first called to love one another. Δεύτερη ερώτηση. Second question we can ask ourselves. Πώς αντιμετωπίσουμε την εξουσία που μας έχει δώσει ο Θεός? How do we respond to the authority that God has given us? Δεν ξέρω αν τώρα, αλλά σίγουρα μία μέρα I don't know if now, but at least one day, μπορεί ο Θεός να σου δώσει κάποια εξουσία σε μια διακονία. God might give you a position of authority in a ministry. Να έχεις ανθρώπους που σε ακούνε. To have people that are heeding you and Που σε σέβονται. who respect you. Τι θα κάνεις με αυτό? What will you do with this responsibility? Τι κάνει ο Ιησούς? What does Jesus do? Λίγο πιο μπροστά στο εδάφιο 3, Earlier up in verse 3 we read, ο Ιησούς ήξερε ότι ο πατέρας του είχε δώσει απεριόριστη εξουσία. Jesus knew that the Father had put all things under his power. Και ότι από τον πατέρα ήρθε και στον πατέρα επιστρέφει.
and that he was coming from God and was returning to God. Αν κάποιος Father. έχει εξουσία, είναι ο Ιησούς. So if someone has authority, that is Jesus. Αλλά τι κάνει με αυτή την εξουσία? But what does he do with this authority? Να καβαλήσει σε ένα άλογο? Did he ride a horse? Να κάθεται στο θρόνο και απλά να δώσει εντολές? Did he remain just on the throne of heaven and send out his commands? Τι κάνει? What does he do? Παίρνει μια πετσέτα, He takes a towel. γεμίσει ένα λεκάνι με νερό He takes a basin, fills it with water, και γονατίσει and he bows. μπροστά στους μαθητές. He kneels in front of the disciples. Γιατί να το κάνει αυτό? Why would he do such a thing? Γιατί ήξερε ποιος είναι. Because he knew who he was. Και νομίζω και εμείς είμαστε καλεσμένοι σήμερα να ξέρουμε ποιοι είμαστε. And I think we today are invited, we are called to know who we are. Είσαι και είμαι You and I are αγαπημένα παιδιά του Θεού. beloved children of God. Είμαστε We are αγαπημένα παιδιά του Θεού. beloved children of God. Δεν χρειαζόμαστε να αποδείξουμε τίποτα στο Θεό. We need to prove nothing to God, Τίποτα στους ανθρώπους, nothing to people, τίποτα ούτε στον εαυτό μας. nothing even to our own selves. Και μπορούμε να διακονήσουμε And we can serve επειδή because είμαστε αγαπημένα παιδιά του Θεού. we're beloved children of God. Είμαστε παιδιά We are children που είμαστε στο δρόμο για το σπίτι του Πατέρα. that are on the way, on the road of the way back to our home in heaven. Τρίτη ερώτηση. Third question. Είναι αυτή η διακονία, η διακονία αυτή με οδηγεί στο Σταυρό. The ministry that I'm doing, does it lead me to the cross? Και δεν εννοώ το Σταυρό του Ιησού, And I don't mean the cross of Jesus. εννοώ το Σταυρό μου. I mean the cross that I'm called to carry. Δεν το λέω θεωρητικά, αλλά βιωματικά. I'm not just saying it theoretically, but I'm saying it experientially. Καθώς κάνω αυτή η διακονία, πεθαίνω στον εαυτό μου. As I do this ministry, as I serve, am I dying to myself? Στο όνομά μου, Am I dying to my name, φήμη μου, my reputation, reputation, στη δόξα μου, to my glory, ακόμα και στη επιρροή μου πάνω από άλλους ανθρώπους. even to my influence over others? Ο Χριστός μας καλεί να πεθαίνουμε. Jesus calls us to die, Να πάρουμε την πετσέτα, to pick up the towel, να γεμίσουμε το λεκάνι με νερό to fill the basin with water, και να πλύνουμε τα πόδια του αδελφού μας και της αδελφής and to μας. wash the feet of our brother and our sister. Όταν το ξεχνάμε αυτό, And when we forget this, μπορούμε να πάμε ξανά στο Ιωάννη 13 we could just go back to John chapter 13 και να θυμόμαστε πως αυτή ήταν αρχή and remember that this was the beginning που οδήγησε τον Ιησού στο Σταυρό. of the Lord's journey to the cross. Γιατί εκεί που υπηρετεί ο Χριστός Because where Jesus serves, είναι από αρχή it's from the beginning μέχρι τέλος. till the end. Αυτό είναι prelude, Το πρελούδιο. το πρελούδιο για το Σταυρό. This is the cross's prelude. Ο Ιησούς Jesus ήταν έτοιμος να πεθάνει, was ready to die, όχι μόνο να πλύνει τα πόδια μια στιγμή, not just to wash feet in a moment, γιατί υπηρετούσε because he served και αγάπησε and loved πραγματικά τους μαθητές του. his disciples truly. Άρα, πριν τελειώσω, So before I come to an end, ναι, αν θέλουμε να εξετάσουμε κάποια στιγμή τη διακονία που κάνουμε, if at some point we want to do an evaluation of the ministry we're doing, ή ακόμα θα έλεγα και της χριστιανικής μας ζωής, or I would γενικά, even perhaps take it further to say even examine our own Christian lives. μπορούμε να εξετάσουμε την κρυφή διακονία της διακονίας. We can look into the hidden ministry and hidden service of service. Και να ρωτήσουμε αυτές τις τρεις ερωτήσεις στον εαυτό And μας. ask ourselves again those three questions. Νομίζω ότι μόνο τότε I believe that only then μπορεί η πνευματική μας ζωή may our spiritual life will be enabled να ευδοκιμήσει. to actually flourish. Γιατί Because το κάλεσμα που έχουμε είναι
ο Χριστός, the calling that we have as Christ, η εικόνα του Χριστού να διαμορφώνεται περισσότερο και περισσότερο στη ζωή μας. the image of Christ to be formed more and more in our lives. Άρα η προσευχή μου για σας και για μένα So my prayer for you and for me είναι να συνεχίσουμε να πλύνουμε τα πόδια ένας that στον we άλλον would continue washing each other's feet και ο κόσμος να μάθει ότι είμαστε οι μαθητές του. and that the world would see that we are his disciples. Αμήν.